tutemere. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nuko yamenye ibanga ryo kwegera imbere. Hari ibanga ryo kwegera imbere. Hari ibanga ryo kwegera imbere. Imana ishimwe. Hari ibanga ryo kwegera imbere. Imana ishimwe cyane. Hari ibanga ryo kwegera imbere. Iyo wegera imbere yatanga kumvirwa n'abantu bose. Imana ishimwe cyane. Ushaka utangura kuronderwa. Rero abakarorero Yesu amaze kwegera imbere yaciye atangaza ngo noneho birarangiye. Amaze gutangaza ngo byose birarangiye, za ntumwa zikazigatunguruka zonyene nizo zibyuye kuko tumvise ko birangiye. Byari birangiye, yaratangaje. Ndakeneye ko atangaza utangaza. Wicecekere, ureke kubatelefona, ureke kubahamagara, ureke kubatabaza, aho gutabaza harahari. Ntabwo murabyumva n'ukuri kose. Ntabwo murabyumva n'ukuri kose. Ntabwo murabyumva rwose. Ntabwo murabyumva. Haleluya. Batatu bakumariye ku ituro ya mbere. N'iya kabiri ntacyo bazokumarira. N'iya gatatu ntacyo bazokumarira. Kizokugira umumaro kwa mukibanza urimo ekera imbere gato. Haleluya, haleluya, oya haleluya. Ekera imbere gato akokugondera. Ekera imbere gato akuzosubira kubahamagara. Haleluya. Igihwimo igihwimo nicyakurenga. Igihwimo nicyakurenga. Hazogenda igihwimo haba icyo gihe urimo kirengana uzosigirwa ikindi gihe. Igihwimo nicyakurengana hazoca haza ikindi gihe, kandi icyo gihe kizoba kiri si icyo cyo kubarondera wewe, ni igihe bo bazokurondera. Igihe Yesu yabwira abigishwa bakiryamye yarabihojeje haravuga ngo igituma basuzugura nuko ndi mu gihe cyo gutabaza ndababwira ngo basenge. Reka ndabihoze begera imbere. Inyuma y'ibyo amaze kwegera imbere bavundurutse bamurondera. Nibo bagiye kumurondera. Aciye hehe? Yaturutse yagiye. Ari hehe? Yagiye. Nibo bafashe umwanya wo kumurondera. Nibyo babatera haleluya. Kizozana amavuta, kizozana icyubahiro, kizozana amashimwe, kizozana ikindi gihe. Icyo gihe rero nabo bazoba bavuye mu gihe bari uyu munsi bari bageze mu gihurimo. Icyo gihurimo nawe uzoba wakimutsemo uzoba uri mu kindi gihe.
utarimo nabo bazoba bageze mu gihe warimo